Hizra Bangladeshi. Bangladesh masa siro agar mah hebo mota agar na zorang tang hota. Tama Chintamala dolok sebelah be. Polis tu tongna ring bagai sakri suspend khair zaka. Bahai tong khaza taktai buksong khakai joton kam tongna hai nyong bagai video kedal tu phaipu ka norok tini video thamen lukman sema khana tini video topic tama. Tini ni video total topic ha tinta number 1 salata te beri hake tongmani tomrok. Number 2 Polis tu tongna ring bagai sakri suspend khair zaka. Number 3 MLA Ranjit debbarma jol zaka. Bangladesh ni dujuna borono tipran permanent citizen selama bagai. Norok video naika full like hanik norok kam ko buji gelak jodi nor an video no sajaka video no like khadi ta ani channel no subscribe khadi harenge tinin topic phaji seng thalaisina harenge tini ek number topic Bangladesh ni borok dojuna Indian citizenship mangkha tipraon borok tongnai abono tei sar MLA Ranjit debbarma tam saka bin Facebook o tabo angno pore khnarana CAA raja Tripura hasteo khorni Bangladeshi no Indian citizenship romani koktuma nongkhorman ani mokolok kalaikya ei khorni engkha North district ni taiba 20 hoche 24 jona Bangladeshi bo Indian citizenship mana bagai online te application kalaikya hanai bo saimaka koktumani bisingtei raja supungi kebo Indian citizenship mangkai aro satai kuno kok kerei pia ani sumung eba question almost je Bangladeshi Indian citizenship mana bagai online te application kalaikya bor officially Bangladeshi hanai gosima ulo borong no detention kemoda toni jaka asuk sal bor tongkha borok taibo ko kolomo tongo aba asuk porno thalia men ko bose baike Bangladesh ni borno ulta resere khlem ga tamni bai bawno Indian ni borok salamna nang bawno tai tipara ni borok salamna na tamni bai bawno Indian citizenship berna nang hono hediba nung tini bo bawno citizenship salama khana bo taimasono tanjino tanjino bijono tanbine 100 jono tanjino 600 jono omake mang salamai tongkha tipara Bangladesh ni borok mang kukulung thangan bla heliba tabuk sa amsuk obab sakri ni obab nini nangmani mane obab ingke Bangladesh ni borok tipara pongkai ba obab ongan bla heliba naka alka state dari tamla sin tipara asuk chikonte wan Bangladesh ni borok ma dakha ba heliba taibo nini Rajasthan Maharashtra Gujarat jaga koto tongo a jaga daiti Bangladesh ni borno tamni sin tipara hasep dana ma asuk chikonte wo hanjise tao kon sin je man thai se mai khosang awse tap se Bangladesh in borong tap se dai tum burung alga state le Bangladesh in borong sura khlai po ulla sine state kha Bangladesh in borong citizenship se rei tong su tai ta mun sai sinai omake sungbo sine Bangladesh ti prasa tongnai rong sine ti para tu bimano hediba tamne wansa jarno sim tumna nana tangai wansa jarno sim citizenship rena tangai thuruk sa ti prasa no ke riya tangai wansa jarno sim citizenship rehnom abono question sini thane hedi bangge pharis tinin du number topic phaising thalaisina Hizra han ya bang mani Hizra bang mani hat lengka ha Tumal her Hizra bang mali sabo bongka borni buma bo phosong tam hane se nungla chine borno chalabaya berebe hane kabam borok ta confusion jak bongni bagai comment tam sake khuk sitra bai mane lukurok sileja comment khaijak apto nongno pore khnari mangalkha karon khe mane omti borokno kabama jono nasre janai bang hedo example Chintamala borno kabama borok jol janai bang hedi bai inke borno om hanya kabama borno nasiloi comment bong bai hame khuk sitra bai kok sileke kebo salai tong hobo Chintamala dol eba boroni gusti se bini gusti ta kebo saitong leka badar maso siro akar mahai borok tabo akar laja kebo saitong leka sabo se kaijanai borok bai borda salani nogo hamjuk thanai na borda hamjuk tumnai rokhone mane kabum borok jatre pot saitong leka teba mane sijak kabum comment tong ap to angno no pore khanare manglakha karon khe mane a comment rok family bai baksa khana to ya khuk sitra bai sijak labai ang porlia comment no hapono je koyekta khanai mana moto nangno sai khanare sine kebo saitong leka borok Chintamala ni dol se kebo saitong leka badar maso siro akar mahai borbo akar tong leka kebo saitong ha salani nogoda hamjuk thane borok na borok da hamjuk tumnai hanai mane kabama lukro jatre pot saitong leka tam leke omhai borong to kabama borok jol jaw hedi ba inke mane je bongni khu phai je sanabu songo lukro abon saitong leka comment bong bagai ako sable mokol gedal jangna ba mosangye society o omhai tom samorok salata te beri hage tomni sable mokol gedal jangna ba hedi ba nang ang phono gedal yata pia tam se khaisinai mane borbo engna hane engmaya heriba abo genetically problems omai ke borbo engna buseng kai no omai ma ke to bongno bo kun sai lap kari mane
जों borokno jesukon sadi borok amsungno borok tebo lainai hedwege जों borokno mane hwnei ungoi kono lab kwrwi mane borok je tongo omoken tongtho example Chintamala no bengelaisu kwbangma borok phiya mane bo tebo se wngwi phunu bo takro pura bini body part se slai paisio hingke to tei to kun sajaknai kwrwi kha hingke je norok video nungmani je borok bo mane future o boni body part salaimano karon khe borok bo Chintamala hai hingke ba kun thik kwrwi borok bo bong body part no salaimano police tui tongna rengya social media video salamai video viral nangai tabuk chakri suspend manjak borni borla bola tei alka police rok tabuk tai social media video khaimalia video rok upload khaimalia tamni bagui tei social media police rok video reimalia noro jodi no saimano bosongkhe video no payasa naidi hack noro kamko bujigla hingke noro screen no kamkha borok khoroknoi ni photo nungma khna borok ni bagui no tabuk police rok tipra police rok ban khaijak je social media borok tai video khaimalia mane video khaimano thik no tai haifano police dress bai borok tai video khaimale aigi khaimamo tabuk tai khaimalia tamni ke orto koloma ke sajak tokna no barakha buji khnare sino police dress nga kaisa bo damni dress standard dress no obono sumise athra patra video reels khaimke police ni tam tongnai o dress ni tam dam tongnai ke abono tei no government ta kaisa decision na khaije nang police dress sumui theater dress sumui ni omai ke tai athra patra video khaimale nang jodi omai athra patra video khai manjakha ni video viral wngkha tarmane nang direct chakri suspend khairajaknai abono koinabo chungo sinti prasa police chakri khainai rokno je norok mane social media o omaike video rok slamai tarlaji ulo jodi nong video viral wngkha hingke norok bo omaike no chakri suspend manai hingke tini bagui video asano je nai tongrok hambai।